iti sarsarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima kan agtal na kayon. Tayrugi tayon ti sarsarita a napaulwan. Tirengat ti daga. Idion una na apanawan obing, adda agayam amang nganop, ada Damaso kan Dante. Kanayon ti panaganupda kadagiti ayop iti kabakiran. Nasingpet kan naparabor dagitoy amang nganop. Iti maysa nga aldaw iti kabakiran ken dua dadakkel nga alingot tinanupan ta, Damasaw. Dante, maragsakan lakit di ti pamilyata. Gapo iti naanupan tang alingo. Agawid ta ka din, Damasaw. Wina, naski na makasalog tan dito'y bantay. Sakbay asumit ngayt. Ada nagkasakas iti san uling nga dayo. Uy, pasaw. Isaganam ti bunang kan pagsilong. Tamangan no ayop day ta apakay ranugan. Paliiwan ta tinagtaodan ti karasakas. Ay, rabi iuna yan. Ngam saan pa ilang asim mangpat na Damaso kan Dante anaganot. Madanakan pa yan. Agtali na edaklata di tiri daw ti kalapaw mi. Tapadaanak ti sasangput da. Teresa, bakit? Ni, isuda mo't kaya man ti sumungad. Adda imbaklay da nga alingo. Orayag idan di ti balay. Imbagpay kada kayaw. Taadulat ta ti maanupan nyo yi kabakiran, Damasaw, Dantay. Di kay madanagan tatalino. Ibingayan da kayo mo't iti karni ti alingo. Imbag lang ipakan nyo iti pamilyayo. Talaga nasingpit kayong agayam ka ni Dantay, Damasaw. Tatalino, saan mi nga iimot? Wenno ipaidam ti parabor amal alami yi kabakiran. Awan ti maibagak iti kinaimbagyaw. Adaw kadag iti kapurukan tayaw, ti matultulungan yaw. Inton bigat, kat umuli kami manan ije bantay. Tapno aganup kami, Tatalino. No, anya ti maalami a pagsayatan, kat ibingayan da kayo lata ah. Agyaman akmanen kada kayaw, nga agayam. Dante, mariknam ka iti puno iti angin ang nalamiis. Kuwan Damasaw. Dahil takot ibagak mo't kumakin ka. Sa dino at iti pagtataunan ti nalamiis a puno iti angin. Nagtayab dagiti bilik manipod iti adayo a lugar. Agsipot ka na impanda. Ayop lakit diti masalota. Wan Damasaw. Sigurado nga agkarayam nga ayop tinangabog ka dagiti bilik. Umay ka, agpaliita iti ayan dagiti bilik. Damasaw. Payakas lang madandanagan ka, Dante. Kasano asaan ka madanagan? Kat nagsamot dito apaset ti kabakiran. Awan pa iti makitak nga ulnas apag naan ti tao. Naidumdumang agpay sa doy ti apaset ti kabakiran. Nagdadakkel pa'y dagiti kayo. Damaso, saan tan nga ituloy ti magnangagturong iti pusag ti kabakiran? Agaabay dagiti nagdadakkel a kayo. Kat nasipngot pa... Aging gimik, Dante! Unya peso! Delikado no saan tama kapano dito eh! Aganamad ka! Agrangat ti taga! Aging gilad! Agrangat ti taga! Kapoy tinapigsa! Aging gilad! Tantay! Kumput tayo ti mabalit na kumputan! Kakalugaran! Sa pulon tayo Damaso kan Dante! Kasi man ti asawag! Kamadanagan, Teresa. Aramin din di amin nakabailan na amang sapul kadakwada. Ay na, nagpigsa na yagin kinad anapasamak. Tatalino, diyak kayat nga dada ka sa mapasamang kadagiti agayam. Ay na, Teresa. Malaman, ngam saan tayo kailangan nasarakan ida? Agsisila tayo, kakadwa! Iti daya apa sa ti kabakiran! Ipapananti na duma! Ala! Agsisila tayo, apa sa tayo! Dante,
Kaya mo tinakaipisokan ta. Unyag paiso. Babaan ti lawag ti init. Masirayan ti unag ti gukayab. Nagrengat ti daga itay. Ngam ti jak maawatan. Nalawa ti unag ti daga nakaipisokan ta. Ti parikot. Kasano ta makasubli ti rabaw ti daga. Naunag tayan tangabot. Ha? Kita amdan te. Abot. Abot lang arudin tayan ta. Ngam adda pay laeng gungugong ditoy. Delikado ti sumrek kadagiti rengat ti daga dante. Delikado no ginginid manan. Ket amangan no. Ha? Nagdakkel nga ulog ti naggapo iti rengat ti daga. Aginayad talang nagpaigid. Wan. Umayan ti nagdakkel nga ulog dante. Lumabasan iti sangot ah. Tay! Tay! Damasaw! Tay! Damasaw! Ay na, sumipngutan ka kadwa. Narigat no saan tayo pa lang ang makasalog ije patad. Ado tinarungsop nga ayop bitaw. Ang pigad tayo lakid day. Tatalino. Ay na, maawatak ti marikrik na ang balasang kao. Ngam amangan no ang pigad tayo amay. No madanunan tayo itisip nga dito'y kabakiran. Palabsen tayo pa'y dito arabay. Kat ituloy tayo tumanan ti mangsapaw kadag iti aggayam. Wala pasaw! Damaso, nagtali na idmatlatan ti dakkel nga ulag iti sangwanan ta. Uwan nga ron. Kaslag palpali. Anyang itaramidin ta. Diyak mo. Adda parang nagpintas a babae. Sino ka? Di kay mas daaw ang makakita kanya. Damaso, Dante. Muna kami? Wen, nabayagan nga am-am kayo. Da kayo tinasingad nga agayam, akanayon nga umay agano. Siya ti inkantada ti daga. Ti ulag amakit tayo kat adipen ko. Bambantayan na ti abot nga agturong iti pagaryak. Anya? Ala, sumurot kayo kanyak. Taadda ited ko kada kayo. Umay kayo. Pare Dante. Nagado ti balitok makita ta iti aglawlaw ti unag ti gukayam. Unyag paiso. Nagkado a balitok. Anya ngay a lugar daytoy. Agturungan dito ayan taning kantada. Damaso, Dante, naanos kan nasingpat kayo. Napaliiw ko dayta. Iso nga ikan kayo itigunggo na. Tatitao akas kada kayo ama nagtulong. Rombeng ama ikan itigunggo na. Anya ti kayat mo sa wan inkantada? Ti panagging ginad na itay, kat pinataod ti amak nga ari. Tapno makastrak kayo dito'y rengat ti daga. Anya? Ngam di kay madanagan, ta saan anadangran dagiti pamilyayo. Mangala kayo iti balitok nga agtaod dito'y rengat ti daga. Maaramat yo dayta, para iti pamilyayo. No kasta, uray adu ti alaan mi abalitok? Wen, Dante, makaammo kayon amangala kadagiti balito. Damaso, sumarudang tapay, nabannog ako na. Uy, Dante. Nagadumot nga mintinala mabalitok. Tanda ni di mo pa yun mabagkat. Mas daawak agan ka, Damaso. May salayang apiraso ti balitok tinalam. Idinto ta nagadumot a balitok ti padawat ting kantada. Umdasan da ito'y abalitok para iti pamilyak. Nagkapoy ka mat nagayam. Ay, tinandaanak, tinaggapuan ta aringat ti daga. Tasubyak dagiti dadduma pa abalitok ijay. Dante, aglaplapusanan kan iti balitok. Husto ko man day ta na alam. Sana mabalin, Damaso. Nasken a maalak dagiti nagado a balitok iti naggapuan ta aringat ti daga.
Sinubok ko laang dagiti dua, ngam gamrod ti maysa kadakwada. Aglaplapusanan abalitok ti inawit na. Idinto tamay salaang apiraso ti balitok, ti inyawid ni Damaso. Kunapay dayjay adante. Asublyan na dagiti balitok iti rengat ti daga. Baybay aklaang, taaddan to katukad ti aramiden na ama ikaniwas. Agyaman ta nakaawit kayo mutlaang ang Damaso. Wan Teresa, Kunak no dakas ang tinapasama kada kayo ni Dante. Dapay inyawid yo abalitok. impadawat tayo tati inkantada ti daga. Nakastrak kami pa'y kanidante ti rengat ti daga nagado ti balitok na. Anya, impadawat ti engkantada ti balitok. Uwan bakit? Ngam sa balit agparparik na kanyak. No apay abas talatan impadawat ni engkantada dagiti balitok. Dagiti balitok kunam Damaso. Uwan. Ado balitok ti nyawid ni Dante. Kayat na pa'y asublyan dagiti ado pa'y abalitok iti rengat ti daga. Anya, Agbaliw gayam ti tao na makakita iti kinabaknang. Nasingid agayam ko ni Dante. Ngam gamrod gayam iti kinabaknang. anya ti kayat mo asawan, Damaso. Nagbaliw ti jar ni Dante. Idi nakakitan iti ado abalitok. Tilaan ko maumdas abalitok ti binagkat na. Saan na kontento iti may salaang apiraso ti kinabaknang. Dayjay ni Dante. Agmay maysa nga agturong iti rengat ti daga. Baybay aklaang. Inggagarak asaan nga inrikap ti rengat ti daga. Gamrod dayta a tao. Sabali ti panggap na nga aramidan kadagiti kinabaknang. Talaga ati tao, kat saan amakon kontento. Nakastrek ako iti rengat ti daga. Nawayaak ang nakastrek. Kaputawan dito iti ulag adakal. Nga adipon ti engkantada ng agbambantay. Siya kung ti kabaknangan iti intiro alubang. Ado ak kinabaknang ti maalak manen. Dante, Engkantada. nagsubli ka dito'y rengat ti daga. Anya ti aramidam dito'y? Subyak dagiti dadduma pa'y abalitok. Ala, nawaya ka ang mangala kadagiti balitok. Mangala kalatta, Dante. Alaem amin akayat mo. Ha? Ayos! No kabaulam nga alaan ti amin abalitok dito'y rengat ti daga. Alaemon. Sigurado ka? Wan, Dante. No kabaulam abagkaten dagiti balitok. Yawid mo aminan. Nujak maala amin ita dagiti balitok. Subyak tumanen. At dalatakan ka? Siguraduam laeng ang makarwar ka dito'y rengat ti daga. Kalpasan ang maalam dagiti balitok. Anya ti kahit mo asawan? Agsaramot laeng ti rengat ti daga. Ket no di ka makarwar, kabayatan ti panangbagbagkat mo kadagiti balitok. Maitabon ka asibibiyag ditoy. Anya? Ala, rogyamon ti agala iti balitok. Takalpasan a makaala ka. Agseran ti dalan arumwar dito'y rengat ti daga. Damaso, di mon surutan ti gayem mo iti rengat ti daga. Apay ka di engkantada. Gamrod launay ni Dante. Kayat na nga alaan amin abalitok iti unag ti daga. Isu abinaybayak. Anya? Itamat laeng akan ito. Agseran tinagrengat adaga.
No saan pa'y laeng ang makarwar ni Dante, akadwa na dagiti balito. Maitabunan asibibiyag. Anya? Dayawag ti kinaimbag mo, Damaso. Manmano dagiti kaskan ka. Mapnek iti basit laeng a kinabaknang. Inkantada. Orasan, tapno agserran ti rengat ti daga. Ngam saan pa'y laeng arimwar ni Dante. Nagpigsaging ginad. Nagdagsan ti balitok. Nasken ang makarwarak at agos ni tireng at tidaga. Nagdakil abato ti nagdiso iti batog ko. Saan? Ang mga magaburanak asibibag ni tireng at tidaga. Margayan ti daga kan patpataw. Saan? Awan tinaganap ni Dante ak kinabaknang ubing. Saan anapnek ni Dante iti basit laeng a kinabaknang. Impakita ni Dante ti ugali a kinagamrod. Kayat na abukodan ti amin a kinabaknang. Tati tao no maminsan, saan amapmapnek iti kinabaknang ubing. Ditan tinagipusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Isagani Yalong Bulyeser. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWD 540 kanday toy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yu amin.